Чӑваш Республикинче тата ҫӗршыври ытти регионта ҫурт-йӗр строительствин аталанӑвӗ Пурӑнмалли ҫурт-йӗр федераллӑ проектӑн стимул программӑпа ҫыхӑннӑ. 2022 ҫулта Чӑваш Ен пилӗк объект валли 174 миллион тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Вӗсенчен 144 миллион тенкӗ ытларахӑшӗ патшалӑх бюджетӗнчен. Кӑҫал «Стимул» программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти 7-мӗш микрорайонӑн иккӗмӗш ҫулне йӗркелесе пӗтереҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра объектра ҫутӑ тӑсаҫҫӗ тата асфальт сараҫҫӗ. Зоя Яковлева урамӗнче 3-мӗш микрорайон ҫулне те ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫӗсене вӗҫленӗ. Кӗҫех йывӑҫсене касаҫҫӗ, юлашки документсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав урамра Халимб тата Шупашкарти 7-мӗш микрорайонсенче ҫумӑр, ытти шыв-шур юхмалли пӑрӑхсене те тӑваҫҫӗ. Ӗҫ-пуҫа ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлеме хатӗр. Хальлӗхе Олимпра строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене пӗтернӗ, района тирпейлемелле ҫеҫ тӑрса юлнӑ. 7-мӗш микрорайонта вара грунт сапса ҫӗрпе шайлаштараҫҫӗ. «Стимул» программӑра шывпа тивӗҫтерес ыйтӑва та пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Шупашкарти Королев академик, Граждан, Дементьев урамӗсенче тата Акварель микрорайонта шыв пӑрӑхӗсене хута ярас ӗҫ пурнӑҫланать. Строительсем палӑртнӑ объектсене кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ҫак программӑпа усӑ курса пӗлтӗренпе Ҫӗнӗ хула микрорайонти ҫулне, тасату сооруженийӗсене хута ярас ӗҫ кал-кал пырать. Республика кӑларӑм валли Екатерина Васильева.